Rom mite henga Paul lekhathot, bung 4, chang 1na pat chang 25 chan. Athupi: Abraham vetkah a nei ding. Chang 1. Chuti ahile, tahsa lama ipu lui u Abraham in amu chu ipi isei dingu ham? Chang 2. Ajeh iham itile ama chu natoh vanga chonpha kisim ahile, kisonna anei ahi. Ahinla Pathen lama aneipon ahi. Chang 3. Ajeh chu Pathen lekhabun ipi aseijem? Abraham in Pathen atahsan jalin, atahsan chu ama dingin chonphatnin akisim tai. Chang 4. Natongte sumsan hi lungset man kiti louvin, asan ding abatnin akisei jon ahi. Chang 5. Ahinla Pathen helou natoh beja chonpha chansahpa tahsan chu, atahsan chu chonphat a kisima ahi. Chang 6. Natong louva Pathen in michonpha a asim ho chu phatthei achan ding jeh u chu David jongin aseijin. Chang 7. Asuhkhelnau kingaidama, chule achonsetna kikhukhum ho chu anunnom ui. Chang 8. Pakaiyin achonsetna asim lou ding pa chu anunnom e, ati. Chang 9. Chuti ahile chuche phattheina chu cheptante chung jenga ham, cheptan lou ho chunga jong ham? Ajeh chu eihon Abraham in atahsan chu ama dinga chonphatna a kisim ahitai, itiu ahi. Chang 10. Achutile iti aumpetna chonpha a kisim ham? Acheptan jou ham, cheptan louva aum laija ham? Cheptan a aum jou hilouvin, cheptan louva aum lai ahi. Chang 11. Chule cheptan louva uma atahsan ho jouse pa ahitheina ding le amaho dinga chu chonphatna a akisim theina dinga, chule cheptan jeng jong hilouva ipu lui u Abraham cheptan louva aum laija atahsan chu. Chang 12. Hiche tahsan nungjuija cheptan ho pa jong ahitheina dinga, cheptan louva uma tahsan vanga chonphat chu hetna a, melchihna a cheptan chu amu ahi. Athupi: Tahsan jalin thutep akihedoh theije. Chang 13. Ajeh chu Abraham le achilhah chu vannoi gou lo ding ahi tia thutep chu danthu a kon hilouvin, tahsan a kona chonphat vanga joh ahibouve. Chang 14. Ajeh iham itile danthu a kona chonpha a kisim hon alou ahile, tahsan chu ahom keu ahitai. Chule thutep jong chu panna bei ahitai. Chang 15. Ajeh chu danthun lunghan akonsah ahi. Danthu beina a chun suhkhel jong aumpoi. Chang 16. Hijeh a chu lungsetna a ahitheina a, danthu noija um ho chang jeng hilouva, Abraham tahsan noija um achilhahte jousen hiche thutep alo dingu chu adet theina dinga, amahon alo dingu chu tahsan vanga alo dingu ahibouve. Chang 17. Mithi ho hinsah theija, aumlou ho auma banga kou Pathen, Abraham in atahsan chu, ama angsunga Abraham chu ibonchauva ikonnau ipu lui u ahi. Chule hitin jong akisun e, Keiman nangma vai tamtah konna puluija kasem ahitai, ati. Chang 18. Chule kiholna neilou ahivangin, nachilhah hijatpi khu hiding ahi, tia asei thucheng dungjuija khonung le vai tamtah pului ahung hi ding chu kiholin atahsanin ahi. Chang 19. Chule kum 100 jen alhina athisa tobang atahsa chule Sarah chin jong chu ngaiton atahsan doideh louhelin aumin. Chang 20. Pathen thutep chu atahsan lelin aumpon ahi. Chang 21. Pathen in athutep chu bol jong abol thei ahi, ti ahechenin Pathen avahchoijin atahsan ahat cheh jotan ahi. Chang 22. Hiche jeh a chu atahsan chu ama dinga chonphatna kisima ahitai. Chang 23. Tahsan chu ama ding jenga chonphatna a kisima kisun ahipoi. Eiho dinga jong kisun ahi. Chang 24. Pakai Jesu Christa athi a kona kaithoupa tahsanna eiho dinga jong chonphatna a kisim ding ahi. Chang 25. Hiche Jesu chu eiho suhkhel jeh a kipedoh ahitai. Chule eiho chonpha a ikisimna dinguva kaithouva uma ahitai. Rom mite henga Paul lekhathot bung 4, chang 1 na pat chang 25 chan.